bu ẹdẹ uwa ye uwa ya fẹ khin. Odẹ ne ọ ya wẹ Sarah ya wẹ oghian ọba na la. Ọ khian ye emwa vbene uwẹ ye ọmẹdẹ, ọ khian ye uwa ya la. Avbe iko na ya rhie aba ẹvbo ne uwa do vbe group ni. Avbe godsons, goddaughter, orinmwẹ nọ, orinmwẹ nọ ne uwa ya rhie aba ẹvbo ne uwa ya dẹghe emwi dan ne uwa rẹn ghẹ ma vbe ẹvbo, wa gha rhie ogba ba yọ. Odẹ ne ọ wegbe, e dẹ do vbe enikaro khian rhie uwa la. Ọmẹdẹ, mẹ ma hama uwẹ ghe ọ vẹ a la wẹ egbe, vbene a na miẹn nian wẹ, u khian ofẹn ne ọ de fi otọ, ofẹn gha de fi otọ, ọ khian ọ ghi biẹka. Ivie ni nẹ do ra, ọghọ ni nẹ do mu ye uwa egbe, ne ọ te khẹke ne uwa ya gu ọba dọlọ ẹvbo yi ne uwa ghi ya rria ẹvbo. Ivie ni ọ khian i rri ne uwa ya han ghe gbe uwa. Ivie ni ọ khian ọghọ ne ọ khian gbele uwa ye ivie Ẹdo. U miẹn mwẹ na, u miẹn agbọn wẹ nian, ọmẹdẹ. You see your life? You see your life? Ọ rhie ma ivbi Ẹdo nian wẹ, wẹ ne ọmẹdẹ, u rre usun emwa ne ọ rhie ogba ba ye Frank Victor ye eke ne ọ gie ọvbu. Ovbi a kha, mẹ ma ka nọ wẹ ọta na vbe ẹdẹrriọ, ọmẹdẹ. Wẹ te uwẹ khian kha wẹ uwẹ ma rẹn uyinmwẹ, uyinmwẹ oghian ọba ne Frank Victor yin vbe social media na. Ne ọ i na mu oghi ivbi Ẹdo ikpia rre ivbi Ẹdo ikhuo, ke ne I rre owa ọdọ ke ne ẹrọ, ọ gha ye unu mu awa yi iran egbe. Unu iran ya mu ẹguae ma tọn, Frank ru video ne hia, ọ ru video ne ọvbokhan Ẹdo. Emwi ọkpa rrọọ ne Frank ẹwe ma ye unu ẹn kan. Wẹ ne ọmẹdẹ, u na rhie owa erha ka, u na rhie ọghe iyuẹ rre, ne u na viọ ivie kuẹ wẹ gha ro. U na viọ ye iwe, u na ya tie ne platform Frank ẹwe rre. Fuẹn wẹ ya gie ua sẹn. Oghian ọba, avbe oghian ọba ni ye ivie ehan. Avbe oghian ọba, avbe chief social media, avbe chief presenters, avbe chief ni lẹ ori uwu group, avbe ọkẹrria. Edian do zọ vẹ ye uwa egbe, avbe uhunmwu dan ne ọ kere ne ọ yi la owa. Good morning, good morning, good morning. Uwa ya tọ emwi na guan ma wa ya gbe. Wa bu uza nọkhua, emwi ne ọ ma la wa gie owa. Wa ye ọkpa vbe ọghe ima ne uwa, wa ye eva vbe ọghe ima ne uwa. Wa ya khian ladian vbe uwu uwa. Ọyẹnmwẹ ọghe Osanobua, oghọghọ ọghe Osanobua khian lele uwa ladian vbe uwu uwa. Wa vbe a die owa, oghọghọ ni ọ vbe lele uwa a die owa. A ghi tie uwa na gbe, wa ni ivbi Ẹdo ne ọ mwẹ khẹse. Ivbi Ẹdo ke ivbi Ẹdo, ke ne I rhirhi a ye, ke ne ọ zẹ unu Ẹdo. Ne a biẹ vbe otọ ne Ẹdo, ne ọ kha vbe ovbi Ẹdo ye hin, ne ọ rhie ọba ẹvbo, ne ọ mu ọba ẹvbo rria. Ọ ya ma, ọ khian ye iran ma. Okpia miẹn obọ ya gba iran, okhuo a miẹn obọ ya gba iran. A wa le erhunmwu ne ọkpokpọ ọmwa, ne ọ mu ọba ẹvbo rria, a le erhunmwu ne iran. Erhunmwu emiẹn etẹn mwẹ, a na ne egbe emwa vberrian. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa ye ọkpa ru ọghe ima ne uwa, wa ye eva ru ọghe ima ne uwa, ne ọ mwẹ khẹse ya fẹfẹfẹ, ke ne uwa sẹ, ke ne uwa rran mwẹ. Avbe ivbi Ẹdo ne ọ rre isi na, ivbi Ẹdo ke kpọlọ, a na do miẹn ivbi Esan vbọ, a na do miẹn ivbi Isakọ vbọ, a na do miẹn ivbi Auchi vbọ, a na do vbe do miẹn ivbi Agbọ. Ẹ ne ọ zẹ unu Ẹdo ọkpa le erhunmwu na na. Ne vbe zẹ unu Ẹdo ne ọ mwẹ khẹse ne a gu ọba dọlọ ẹvbo yi. Ọ vbe ma ne iran vbe uwu, ọ ma ne iran vbe ota. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gu mwẹ gha video na. Ne ọ go viral, ne ọ sẹ obọ okpia, ne ọ sẹ obọ okhuo. Wa la wa gui. Wa rẹn wẹ okpia ne ẹmwẹ okhuo mu egbe ne a du gie ọmwẹ nian. Mọ nọ, mọ tobọ mwẹ ka vbe aro uko ni na, ẹghẹ ne I vba mwẹ na hin, na wẹ ne I za vbọ drop video na. Vbene ima ye, ma i fian yan gbe, vbene ima ye, erha ima gie ẹre ma agbọn. So, uduku ni ye na, ne a le evbare ọghe uza na ne ọ vbe dee na. Osanobua gha rhie evbare ẹdẹ ne ọmwa, isọ ni kẹ ya fẹfẹfẹ. Ọ ma ghi tua gbe, a na ka miẹn evbare ko re nẹ, vbe ẹdẹ a gbe, oghọghọ ne ọ khua nọ. Ọnii ọ si ẹre, I na zabọ, I na wẹ ne I lọghọ ẹdẹ nẹ na ni, a vbe ya mu uza rhọdi, I lẹ ye otọ. Ma lele ke ma na wẹ video ghi ma, ma sẹtin wẹ vbe uwu ikonu, ma sẹtin wẹ vbe uwu bedroom, ma sẹtin wẹ vbe uwu toilet. Ma fi iran egbe ma agbọn. Vbene ima ye, erha ima gie egbe ma ma agbọn. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, I miẹn okhuo na, video okhuo na, iran send ẹre gu mwẹ owiẹ na. Iran send ẹre gu mwẹ owiẹ na. I ma miẹn video ne ọ mẹdẹ ya guan, caller ru eva, caller ru eha. I ma miẹn the video. Ẹ na wẹ ne I do kpe voice na, I gha kpe, I ya do wa rẹn eke ne ọ na guan, ne ọ rẹn eke ne ọ na guan. Ne ọ ya ọghe mwẹ wẹ ne ọ tie do viẹ na rre, ne ọ do khama emwi ne ọ mẹdẹ ta. Sokpan ọ mẹdẹ na, atakparakpa ne ogie oyi, ne ọ gha la window la owa vbe Uselu, ne ọ gha do okpia igho viọ, ne ọ gha do okhuo igho viọ. Ọmọ na gba ẹre, ẹ i nọ, ke otọ a dee, ọ ke omuria ke lele ọ mẹdẹ ne Osa ya ba na, kọlisa, ke otọ a dee nọ. A i miẹn emwi ọkpa ne ọ ma rẹn ru, ne a ya rẹn eni irẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọ mẹdẹ ne Osa ya ba kọlisa na, ọmọ okpia ne ọ mu ẹvbo rria nọ. Ẹ na wa ke rẹn, ne I ke gie ẹre ma ivbi Ẹdo, ọkpẹ ne I ke gie ẹre ma ivbi Ẹdo. Sokpan ọkpa, emwa ne ọ bu gha tie, a wẹ emwi na ye guẹ, emwi dan, te ọ ye dan khian. Emwa vbe iran na mwẹ orukhọ na, iran mwẹ emwa ne iran kpobọ lele. Ne iran ya ro ne iran mu ivbi Ẹdo gbe otọ, sokpan ọkpa nọ, ne I dẹgbe kpe voice na. Ne ọ rẹn eke ne ọ na guan yeye, eke ne ọ mẹdẹ na guan, ne ọ si ẹre ne otiti Ẹdo na do ladian na. A i gheghe miẹn otiti Ẹdo vbe ori. La ru wa la, ne ọ rẹn eke ne ọ na guan, ne ọ sẹtin call mwẹ, ne ọ call mwẹ, ne ọ do khama emwi ne ọ mẹdẹ ta ne otiti Ẹdo na ladian na. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, sokpan ọkpa, avbe oghian ọba na ọkpẹ ne iran ke ru, iran ke rhie ẹvbo. Zẹ vbene ohu ya mu ima ni ivbi Ẹdo, ma do mu emwi ne iran ta, a do kpe ma agbọn, ne ima ni ivbi Ẹdo bẹghe ẹki ne emwa na do, ẹ i te emwi dan, ẹ i te emwi dan. Emwi gha sunu vbe ẹvbo, emwi na tie CNN, ne agbọn ya ghe ni, ne a ya rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo nọ, a do okpia ọkpa na ladian. Ọ na mu video ne avbe oghian ọba na ya ru, ọ na do kpe ma agbọn. Sokpan kevbe iran na kpa ivbi Ẹdo, ma ni ivbi Ẹdo, iran wu ukpọn owa, owa na wọ ẹre. Egbe emwa vbe iran na gha i guan, iran na i guan kevbe iran na kpa. Iran na i guan kevbe iran na kpa. Wa ya ne ọ gbinna ye emwi na kẹrẹda dee, ne ọ rhie abe rre uwa rhọkpa. Wa ne ọ gbinna ye emwi na kẹrẹda dee, ne avbe oghian ọba na ya ro ne iran rro, ne ọ rhie abe rre uwa rhọkpa, sokpan eso rrọọ ne ọ mu igbinna vbene ẹ ye gbinna. Ne ọ mu igbinna vbene ẹ ye gbinna wẹ, ne ọ rhie ekhi gbe ọvo. Ekhọe aro na mu egbe gbe otọ. Ekhọe aro na mu egbe gbe otọ. Ne ọ rrọọ dee yi. Ekhọe da ekha tosi. Ne emọ ne ọ rre ore mwẹ. I de ni kpe video na, ni rrọọ wọn mwẹ. Wa miẹn ọẹn nian, vbene ọ rhirhi gha ye, ẹ i te tie owa khian sẹ o. Otọ ne ọ gbe emwi, enikaro ne ọ bu Ẹdo ni khian ye uwa khian. Wa na, ne ọ tie egbe uwa ọkha mwẹ. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, I gha khian vbe rrọọ wọn mwẹ vbe pause ẹre. Emwi ne ọ mẹdẹ ta ne okhuo na na ladian, I ma miẹn ọnii nian, sokpan ọkpa nọ, emọ ya fẹfẹfẹ ne ọ rre uwu agbọn, ne ọ zunu Ẹdo nẹ, ne ọ ye Ẹdo ya ghan nẹ. Sokpan a vbe miẹn ivbi Ẹdo, ne ẹ i ivbi Ẹdo, ne a biẹ vbe Ẹdo. Uyinmwẹ dan ne erha iran guẹ, ne erha iran ma iran re. Ẹgbẹ dan ọ ye lele iran khian. Erha ọmwa gha ọdayọn, ovbi ẹre ọdayọn vbe nọ, ọdayọn ẹmwẹ emwi ne ọ ta vbe ẹvbo. Iye ọmwa gha ọmwẹmwẹ, erha ọmwa na ọmwẹmwẹ. Igbọn ne ọ vbe biẹ, wa ya gba okotọ ghe iran ya fẹfẹfẹ, kene iran sẹ, kene iran rran mwẹ. A vbe ye vbe iran ya wọn ọmwẹmwẹ iran ye vbe khin. Sokpan ọkpa, ivbi Ẹdo ni mose, ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ. Wa gu mwẹ gha video na ne ọ go viral. Ne ọ sobọ okpia, ne ọ sobọ okhuo. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa rẹn wẹ ọmọ ne ọ ta ẹmwata ẹre khin. Sokpan ọkpa, avbe emọ ne avbe oghian ọba na, iran ka ru emwi na na kẹghẹ ne iran dee, ma ni ivbi Ẹdo. Vbene ọ ya di ima vbe orhiọn, ma do mu video iran na, ma do kpẹre ne agbọn, make na do bẹghe emwi ne iran ta. A mu ẹn ne agbọn, ne agbọn kpẹre, ne ima make na rẹn emwi ne iran ta, na make na rẹn emwi ya ru, na make na miẹn owẹ ya, obọ owẹ ya lẹ ne iran. A wa tu oghian ọba la owa, sokpan ọkpa, ọvbokhan ne ọ rẹn emwi ne ọ ru, ọ na kie rre vbe emwi ne ọ ru nii. Sokpan ọkpa, iran ghẹ gha wẹ, iran gha yan, iran du mwẹ kan. Emwa ne ọ te mu ẹn ladian ne emwa danmwẹ emwi ne a ta vbe agbọn, ne emwa na rẹn emwi ne iran ta vbe agbọn, iran te vbe emwi dan. Ọ sẹ ne a na miẹn CNN, CNN gha mu ẹmwẹ ladian, agbọn ya ghi rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo. A wa mẹ gha mu owa na vbe ẹre na, ọre uwa ya kpa ye owa rre, ọnii ọ siẹ. Ọkpẹ na ke miẹn, dọ ọmwa na vbe mu ẹn ladian. Wẹ ghi ne oghian ọba ta, oghian ẹvbo ta. Ọ vbe do gie mama ni, ọ ma rhie ma wẹ ne ọ do si ẹzọ, ne ọ do si igbinna, ne ọ do si oyanghan. Wẹ ne ọ vbe rre obọ nọkpa wẹ, wẹ iwinna do wẹ vbe winna. Deghẹ owẹ mu ọmwa, deghẹ ekha tosi, te ọ wẹ ne nọkpa tọghẹ. Ẹ do ghe emwi ne ọ na ta ne uwu ya kpokpọ na, ekha tosi, ekha orhiọn dan ne ọ gue ruẹ. Sokpan ọkpa wa ne ọ mu video na ladian ne oghian ọba ya rro, ọ wẹ ne ima ni ivbi Ẹdo, ne ima ya ra ẹre. Wẹ gha ovbi Ẹdo ke ovbi Ẹdo ne ọ ghi mẹ na ne ọ ya miẹn video na, avbe oghian ọba ke ne iran sẹ ke ne iran rran mwẹ. Ke egbe ọmọdiọn a dee vbe oghian ọba, ke ọ mu ukpogieva a dee, ke ukpogie a dee, ke ukpogie ne a dee, ne uwẹ ne uwa ya rẹn iran wẹ oghian ọba iran khin. Wẹ na wẹ ovbi Ẹdo wẹ khin. Gbe ya rhie egbe wẹ ye Facebook iran rre ẹdẹ nẹ na. Kẹgbẹkẹgbẹ ni ke ne iran rhirhi a ye, ye ve wẹ ye Facebook na rre, na I gha re emwi ne iran ta vbe ẹvbo. A wu uhunmwu esusu, uhunmwu dan iran khin. Egbe mọ vbenian na fẹfẹfẹ, a wẹ ne uwa lẹ ne iran. Sokpan ọkpa, ikiri igbọvo ye vbọ, a ma sẹ ọmwa ne ọ si igbọvo rre, ọ ke rre ebe presenters, social media presenters, ne ọ tie egbe iran presenters. Ọ ke rre ebe iran. Wẹ na wẹ ọkpa usun presenter ni wẹ khin. Kie rre emwi ne u ru. Kie rre. Ọ ka sunu de yi, vbene ima ka ya miẹn dẹ, kọmwakọmwa ne ọ rro, a ghi mu ẹn ladian ne agbọn vbe emwi ye ẹre o. Ya sẹ egbe owa nọkhua ọghe ima, ne ima ya yo, ne ima ya ghan. A deghẹ emwi na sunu, mẹ miẹn egbe eso, egbe eso, avbe emwa ne ọ rro, iran khu iran ladian, iran ghi mu ẹn ne agbọn, mẹ ke na gba iran, ne oso mẹ ke na gba iran, ne ẹdogbo ye na mẹ ke na gba iran, na mẹ ke na ya ẹgbẹ ni wẹ ẹgbẹ dan iran khin, ọ ka sunu de yi. Ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, wa gu mwẹ gha video na. Ne ọ rẹn emwi ne ọ mẹ ẹdẹ ta, wẹ ne ọ tie Luvie na, ne ọ do yu nuẹn, ne ọ do khama emwi ne ọ mẹ ẹdẹ ta. I ka kpẹ ni ke gie ọ mẹ ẹdẹ na ma wa, oyi sa wẹ. Oyi ọghẹdẹ, ọ mẹ ẹdẹ ne Osayaba Collins. Ẹ chief, de uwa ma rẹn wẹ ne I do tama uwa, ẹ chief. E chief ne iran gbe ukpokpo ye yan vbe ọ rhie uhunmwu la window la. Vbe Uselu, ọ ghe ra ra. Ọ na wẹ ne irẹn rhie uhunmwu la eba ya la owa, iran na gbe ukpokpo ye yan, yan ni erriọ biẹ yan ni gọ ti today, erriọ biẹ gọ khian. Wa khian, ivbi Ẹdo, wa mudia o, ne I rọ wọn mwẹ, ne I rọ wọn mwẹ. Ne uwa wẹ Ẹdo rre ivie ne uwa. Ọba dọlọ ẹvbo yi. Wa do khian ne ọ do a ye uyi ne iran rhie ba ẹvbo. Wa do khian ne ọ do a ye. Ivbi Ẹdo ni mose, ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, I bẹghe, a video, particular two video. Ẹ i ghi kẹrẹ, ọ rhie uzọla eva di, aro eva kẹkẹ watch vbe social media na. I ghi ho ne iran watch ẹre. Avbe emọ dan na ne erha ma koko owa, iye ma koko owa, ivbi ọdayọn. Ikhuo ne erha iran vbe iran gia ẹvbo ebo, ne ọ do ru vbe ẹvbo ebo, ma ni ghi a ghe iran, because emwi ne ọ mu mwẹ a die social media, emwi evbi ya ne ọ mu mwẹ a die social media nẹ. A dobọ miẹn ma ye school, irẹn ke ne u gba be erha mwẹ la. Ne ọ rhie uyi ne Ẹdo, ne ọ rhie uyi ne okpia, ne ọ rhie uyi ne Ẹdogbo ne ọ ke rre, sokpan ọkpa ọmọ gha ru emwi dan, I do gie ẹre ma agbọn. Kọmọkọmọ ne ọ ru emwi dan, ta gie ẹre ma agbọn. Ne emwa ni ke na lẹ nẹ, wa miẹn Osagie Osarọdiọn kẹrẹda dee. Osagie Osarọdiọn, atakparakpa ne ogioji ne ọ du igho esisi mu, ne ọ khian otọ ne ọmwa, ne ọ ma rae, a gie iran ma agbọn, ke emwa kọmọ ne ọ ru emwi dan vbe ẹvbo, a gie iran ma agbọn. Ne ima ne emwa na agbọn, ma ni ivbi Ẹdo sese ese, ne a miẹn eke na lẹ ne iran, ne a gu iran mu obọ. Wẹ gha rẹn uwu ovbi Ẹdo wẹ khin, eke ne oghian ọba na rhirhi sẹ, TikTok iran ghi yo o. TikTok iran ghi yo o, Facebook iran ghi yo o. YouTube iran ghi yo o. Wẹ na uwu ovbi Ẹdo sese wẹ khin. Egbẹn vbe iran ghi gia, iran ghi gie iran ma wa nẹ vbe oghian ọba iran khin ẹgbẹ na. Okpia gie iran ma wa nẹ oghian ọba ẹgbẹ na khin, oghian ọba ẹmọ na khin. Wa lahọ, kene uwa sẹ, kene uwa rhan mwẹ, wa ya offload egbe uwa ye Facebook iran rre, TikTok iran rre, Facebook iran rre, na i gha ya obẹghe ẹki ne iran do. Cause emwẹ mwẹ ye iran ru nẹ. Page mwẹ, iran ye obọ kan page mwẹ. Okpia ghi ye obọ kan page mwẹ, okhuo ghi ye obọ kan rẹn. Erhunmwu khian na nuẹn. Emwi esi ru mwa na. Since wẹ wẹ emwi dan, ọ khian ru khian, emwi dan ni. Wa miẹn obọ ya khian oghian ọba vbe owiẹ, wa miẹn obọ ya khian oghian ọba, oghian ẹvbo vbe ota. A wẹ itan fi ima do, edigua gbe ẹre uma. Ẹmwẹ kherhe kherhe a khama mẹ wan, ọ gha sẹ ẹko khian uyi, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre ese. I wẹ mẹ ne ovbi uwa, I do rinmwian okpia, I do rinmwian okhuo, I do rinmwian iye ọmọ ya fẹfẹfẹ. Wẹ gha rẹn uwu ovbi Ẹdo vbe YouTube. Any ke blogger ke blogger ne ọ ho ne ọ mu video na, ọ ya mu vbe YouTube mwẹ. Ne ọ rre YouTube mwẹ net, ne ọ rre evba, iran ma sẹtin ye obọ kan net ni, but iran ye obọ kan vbe Facebook. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. I ma do gbu. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, I ma do gbu yi ne uwa. Iran wa kọnọ giọgiọ, iyeke a mu egbe ye. Ẹwẹn. E blogger wẹ khin, a rhie YouTube mwẹ ne u ya mu video na. Wa ne ọ rre Facebook, la wa pia like your thing, wa vbe a press your thing. Uwa ma press your thing, just now wa ma pia like your thing. Emwa ne ọ ye obọ kan ẹn na, e Facebook ya yi iran yi, but wa gha piọn ẹn, e Facebook wẹ emwa dan. Vbene avbe oghian ọba na ye sun iran, ọ da ye obọ kan ẹkpẹti ughe na ne iran ma nọ, nọ yun si. Iran wẹ ẹkpẹti ughe na na ta ẹmwata nọ. Ivbi Ẹdo, ọmwa gha rrọọ ne ọ rẹn emwi ne ọ mẹdẹ khare. Send ẹre gu mwẹ WhatsApp ne I dẹ gbe do ladian ne I do khuẹn ni, but vbene ọ ye, imẹ rẹn emwi ne ọ khare nian. Ne ẹdẹ na ya gbe sin uko ni ye, I na do a prepare emwi uza ne ọ dee. So ọmwa send ọna gu mwẹ banbanna, ẹ na danmwehọ 4 minutes video ne otiti Ẹdo ọrọre. Ẹ na wẹ ne I do kpẹre. Sokpan ọkpa, ke uwẹ ne ọ wẹ na mu video ladian, ke ne ọ vbe kpe video na ye ẹho, ne ivbi Ẹdo na bẹghe video na. Erha mwẹ Efosa, wa mudia o, I de ne I rhie nọmba ẹre ladian. Wa mudia ne I rhie nọmba ẹre ladian. Wa mudia ne I rhie nọmba ẹre ladian. Wa mudia. Ẹfian, ẹfian, baba. Ẹfian, ne I rhie nọmba wẹ ladian. Ne I rhie, mudia o, ne I rhie nọmba wẹ ladian, ẹfian. Wa gu mwẹ gha video na, wa gu mwẹ pia like ọtẹn, de anything wẹ obọ na baba. Isẹ ọghe uwẹ vbe emwi ne iran ta. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa lahọ, igbọvo ne ọ ma gie ọkhuẹ bẹ ye owa, wa gie ima rhie ẹre orhiọn rre. Sokpan ọkpa, I miẹn wẹ emwa ne ọ bu igbọvo iran ya ru emwi vbe social media na. Ke uwẹ ne ọ miẹn mu video na ladian, ne ọ draw awareness ivbi Ẹdo, ne ivbi Ẹdo miẹn eke na do rẹn emwi ne ọ sunu. U ma ru emwi dan. Odẹ ẹvbo, ọ ka sunu de yi. De ọmwa na rro, a na miẹn video ne ọ ru, a do kpẹe ne okpia okhuo ya lẹ nẹ, sokpan ọkpa ma ne ọ bun, e khin tohan. A i gua guan ne ọ lọghọ uba, a te ho na, ne a rhie iran ye iwu ne iran rre ye rre. Ọgbọ rriọ ni ghi rrọọ, ivbi Ẹdo mẹ ghi miẹn okpia, miẹn okhuo. Ẹzọ na ne ọ rre social media na, all the name wẹ wu ne ọ fua ne ima ya yo, wẹ ne okpia do ya ru saga, wẹ ne okpia do ya tie ẹbọ ne egbe. Ke uwẹ ne ọ wẹ o, ozan ẹ wa ye rhie gie Ẹdo. A wẹ ne ọ wan ma kọn. Ide, wa mudia. Wa mudia o, wa la, wa mudia, wa ne ọ tie mwẹ ban. Ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ gha video na, avbe emọ dan ne ọ vbe ore na, avbe ẹgbẹ oghian ọba ne ọ ye uhunmwu sẹ efa, emọ dan ne ọ vbe ore, avbe adayọn diku, ide ni ka khuẹnrẹn call na nẹ, ne I rhie ye ẹfọn ye ọ. Hello, baba. Dọmọ. Dọmọ, dọmọ. Ọ yẹ, baba. Kọ, ọ vbe yẹ ẹse. I miẹn miss call wẹ vbe iyọrọ owiẹ na. I miẹn miss call wẹ. Okay. Okay. Efosa ni gha kha ni, Efosa kpa nọ, ọ wẹ, iran wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ. Efosa na hin, ọna mẹ ọ wẹ. Ẹ wẹ Efosa, Efosa kpa ne uhunmwu dan, ne ọ ya call platform ọghe ọmọ zuọ. Avbe emwa ne ọ mu ẹvbo rria, avbe emwa ne ọ lighi ẹvbo, ne ọ wẹ te iran dọlọ ẹvbo yi, ne iran na mu ugbini ye obọ. Avbe emwa ne ọ ye igbọvo khian, ne ọ ma rẹn ọna Ẹdo, ne ọ rhie ekpe gie Ẹdo. Ke ne ọ mu emwi ladian, baba. Ọmwa ne ọ mu emwi ladian, te ọ wẹ na wẹ ne esi emwi ne ọ rrọọ, na okpia okhuo ne mẹ na lẹ ne ọmwa ni. But kevbe iran na kpa nian, uyi ne ima khian egbe yọ na. Uyi ne ima khian egbe yọ na nian, kevbe iran na kpa. Amen. Saga nọ rre otọ na, saga, danmwehọ, emwi ne ọ si problem na ya rre na. Ne ima na khọn na. A ya mẹ te sọfu rre yọ, ẹ ni. Ẹ mẹ wẹ ne mẹ do, ẹ mẹ a suẹn tama iran na, igbọvo nọ. Igbọvo nọ. Ile ne iran khian nẹ, ile ne iran khian nẹ igbọvo, ẹ i nọ. Egbe live presenter, viewers, e viewers. Yes. Ọmwa a wẹ emwi dan, u rhe do gu ẹre gu, wa gu ẹre gu igbafa gba, ọ wẹ wẹ vbọ. Ọmwa na wẹ emwi dan igbafa gba, ọ wẹ wẹ vbọ. Ẹ ne u do mu ẹyan ru. gha rre, egbe ghi mu mẹ vbe nene media tẹmwẹ, ima ni vbiẹ do, ima wa lele egbe ima họ. We have to stop all those things. Mẹ wa ho ẹ, wa ya stop ẹ, avbe do bishi na. Wa miẹn kẹrẹ da de nian. I rhie egbe mwẹ ye ozan na rre ne iran rhie gie egbe iran. Vbene ọ ghi ye dẹdẹgbe na, vbene ọ ghi ya tua na, ne emwi na na, oghian ọba ya ro ke ne dia dee, ke ne ọ mu ẹre ladian o, ke ne ọ guan yọ o, iwinna do wa ya ye. Emwi gha sunu vbe esi irẹn nẹ, te a mu ẹre ladian, agbọn ya rẹn, agbọn ya gha rẹn, dadọghẹ ghi lẹ nẹ. Wa mu ẹre ladian, vbene ima ya rẹn ni, ọmwa oghian ọba ni agbọn ya lẹ nẹ. De na ghi ya khian zọ vbọ, de na ya ghi gbọvo vbọ. Ọni nene, umu ẹn ne ọ ka ru wẹ ne ọ ru wẹ, wẹ ne a viọ ni kua, na viọ ni ya kua, ne ma zẹ ubi ọkpa ye ro la, ẹ ma ya ghi gha ye. Na ne ma ru, ne ma dọlọ ne ima ni ye do ma kere, ne ma cooperate kugbe. Ne dadọghẹ a mwẹ ni tie content ne ọ create, ne iran create, ọna fo ghere, a la vbe, ọna fo ghere, a la vbe, iran ma wi ma re. Osanobua la wẹ emwi ya khian rua ne ima ni vbe do, ne ọ ma ne ọ ru wẹ. Ya khian rua ne ima o. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Irẹn unu kha, irẹn wẹ owẹ, irẹn wẹ owẹ baba. Ẹfosa vbe nọ, ẹ wẹ ya guan, irẹn uru wẹ, irẹn uru wẹ baba. E platform Ọmọzuọ na guan, irẹn uru wẹ. Ẹ wẹ, Ẹfosa vbe nọ, ọmwẹmwẹ nọ, wẹ a miẹn ẹdẹ ni bẹghe vbe live video, ọmwẹmwẹ nọ, ọse mwẹ ọkpa nọ rre Holland, ọ do gbe vbe ẹdẹ ọna yo ja nẹ, kẹrẹ da dee, ọ ghi vbe mwẹ lolo khian. Wa rẹn nẹ, emwa mu ẹn ladian nẹ. But a ye vbe gualọ wẹ vbe ma guan yọ, u ye vbe take it easy. Irẹn tie mẹ, ọmwa ni ma tie mẹ, wẹ ne ọ khama ẹn wẹ emwi ne ọ sunu. Ọni the problem wẹ. Ọmwa vbe send ẹre ne ọ wẹ, ẹdẹ lọ zẹ mẹ vbe miẹn, mẹ ma vbe rẹn. I'm telling you, data ma send, mẹ ma rẹn. Ọmwa send ẹre, mẹ guan ne ọ sunu, kpa na, na ne ọ sunu wẹ, ẹ na wẹ, u vbe na yọ. Another one, ọ ya gbe na. We talk of media. Wa vbe ka vbe la media vbe open media, ka vbe khẹ mẹ. Wẹ ne ọ ka wẹ zẹ, wẹ zẹ de, if anything na run, na make sure a ya suffer ye na ya fẹ. Wa ya kua sa yo, na make sure wẹ. Ẹ mẹ ghi ye na nian. Ẹ mẹ ghi ye na. Ẹ mẹ ghi ye wẹ sẹ baba. A ghẹ wa ga, a ghẹ wa dobọ suẹn, a ghẹ wa suẹn. Ina ke gbe kpa, settlement na. Ao. Ina ke gbe kpa. But settlement, iran khian kue settlement, because ne iran rrie evbare nọ. Ẹ o, settlement ni wẹ ne dadọghẹ a wẹ cross ọghẹ, na ya ro ghe gbe. Na dadọghẹ ro ghe gbe. Wa do wa ni wẹ vbe da. Dọkẹ a tie ẹkpo ni rọ na, tie ẹkpo ni yo na, tie ẹkpo ni family, dadọghẹ stop ẹ, dadọghẹ create content ọghẹ. A ya da wa suẹn ni. Emwa bu na ka wa rinmwian vbe media ne iran la wowo. Ne iran mu ẹzọ ne iran ye fua. Evba ni eso kha na wẹ egbe a tua, wẹ a rinmwian eso, eso ni wẹ egbe a tu fua. Baba, iran mwẹ ẹzọ igbọvo nọ, igbọvo. Vbene imẹ mwẹ 21 viewer na, wẹ nọkpa na miẹn 200 viewer, 300 viewer. Nọkpa ne ọ ye obọ mu eni ẹn rhia nẹ, ne ọ ye bribe mu eni ẹn mu ẹn rhia nẹ, ne ọ ye igho iran mu eni ẹn rhia nẹ, ọ gbọ vbe nọkpa, ọ do ne ọ khama nọkpa wẹ emwi ne ọ ru ma, ẹ ma. Vbọzẹ emwi ne ọ ru na ẹ ma. So, uhi na ghi do gbe yọ kevbe iran na kpa, avbe oghian ọba na ya fẹfẹfẹ, ma ni ivbi Ẹdo, ni ivbi Ẹdo, ma ya offload egbe ima egbe iran, e blogger wa ghi mu video ọghe iran. Ne iran mwẹ mwẹ gbele ikian re, emwẹ ne iran khian rẹn iran vbe arria, na iran rẹn iran vbe arria vbe. But Iyedo, Iyedo, ọmwa te tama ọmwa wẹ ọmwa na ọre ọkpa, a gia i dele khian, but na i miẹn vbe ẹvbo ebo na. Ma ni rre ẹvbo ebo rhunmwuda ẹre ọ la, wẹ ya ghi va vbe culture ne ima i ke kpa owa rre. Ọ sẹ emwa ni wẹ ọre ni, emwa ni gu ya kpobọ rre lele sẹ, am I wrong? Ẹ oghe. Ẹ ya kpobọ rre lele sẹ, de kue fian mẹ fian, mẹ si ẹre iran gbe mẹ ma. So, eni ya fẹ, iran vbe ya rhie ẹbọ ne ọ khẹke. Ọmwa na rẹn wẹ ọmwa vbene iran na ma khẹke na ya lele, gha lele khian. Uwẹ viọ obọ ghẹ ba ye uwẹ. Kakabọ. So some people don't know. Iran ma, ọ sẹ life na, most of our people, eso wẹ iran ma wẹ emwi dan nẹ, even so wẹ emwi dan nẹ, ima ghi wẹ emwi dan nẹ, a ye emwi Osanobua ye ni, a nọ ye okpe dan do ya bọ, nọ wẹ emwi ne ọ ma gba, Osanobua ni ka vbe ya bọ. You understand? So you have to start refreshment, or refresh it to become a new or new woman. Baba, e video ọkpa, imẹ di wẹ vbe miẹn nẹ. Ọmẹdẹ, iran wẹ Ọmẹdẹ gha ye unu ẹn gbele ikian vbe na sọn. Wẹ ọmwa na tie Ọmẹdẹ a? Iwẹ ni na wẹ di ọmwa na tie Ọmẹdẹ, ne Osanobua Collins. Ẹhẹn. Wẹ miẹn video na wu nia, u miẹn video na wu nia. Iran wẹ wẹ video vbe nodẹ. Iran wẹ gha ye unu ẹn gbele ikian re. Mẹ na wẹ ne I ka miẹn nẹ, I ka miẹn nẹ ke do gu ẹe guan. I ka miẹn nẹ. Uwẹ sẹ, baba. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Mẹ wa nọ ta, mẹ only I send the video give me, ọ sẹ mẹ na do wẹ video na, baba. Okay, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, ne uwa la ọ, igbọvo ne ọ rre ima riọn na. Imẹ rre live o, imẹ rre live wẹ ke tie. U ma te mwẹ dan nian, vbene ivbi Ẹdo ya fi ekhọe werriẹ, ọ ye nian. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, katekate ne ọ rre isi, ne ọ rre social media. Ne uwa la ọ, ekhi igbọvo, a ma sẹ egbe ne ọ sẹ igbọvo rre, ne uwa rhie ye orhiọn rre. A deghẹ ọmwa na wẹ emwi dan. Okay. Okay. Na focus emwi ne ima ru agbọn. Ezo Diomisi, a ye ni ọ dia. Wa lahọ, a ghi rinmwian uwa, ọna ghi ma vbe họ. Ọ wẹ koro gbe yọ ne uwẹ koro ku uwa ka ko sẹ, wẹ na ghi ma ghi ma ẹkpo, ma do gbe, ma do ru emu ma wa gbọn. Ẹzọ ma ghi do ya, wa gbẹrẹgbẹ ma ghi do ya, insult ma ghi do ya rrie gie uwa, ozọ ma ghi do ya rrie gie uwa. Ọna ma bring in good things, wa lahọ wo. Ima ye emwi uwa, ne ẹzọ na, ne dado ẹre gbe na, ne dado ẹre zẹ ọkpọ uwa. Ọkpa ma ya khin. Ọmwa fẹlẹ uwa vbe gu ẹre gbe nẹ, vbe ẹguẹ vbe oguẹ vbe oka, ogie vbe ogie, o ẹguẹ vbe ọgha ẹgun gbe ghi tian, wa la, wa ghi ma ya cooperate together to be our brothers' lovers, our brothers' keeper and sister keeper. Wa la ọ ye do, wa tọ, wa kpẹ, my brother Titi. Uwẹ sẹ, baba. Uwẹ sẹ. Oyo, uwẹ sẹ. Okay, okay. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. A wẹ erhan na ma, ẹi gha koko, a wẹ erhan na ma, ẹi gha koko. De ne ọ gha koko vbọ? Ne ọ mu ẹmwẹ ladian wẹ ne ivbi Ẹdo, ne ivbi Ẹdo bẹghe emwi ne ọ sunu, ne ivbi Ẹdo miẹn eke na uwẹ ya zẹ, ọ ma wẹ emwi dan. A do, emwi ne ọ ka sunu de yi, ke ọmọ, ọmọ, ke ọmọ na wo orukhọ, a do gie ẹre ma agbọn, a gie ẹre ma okpia, a gie ẹre ma okhuo, ne okpia okhuo miẹn eke na lẹ nẹ. Ore Ẹdo ne ima ke rre, mẹ vbe miẹn esi igbava nẹ, ke ọmwa ke ọmwa ne ọ wo orukhọ, a ghi kpe ima ya khuẹ, ne agbọn miẹn eke na gba ẹre, ne a la owa, ne a sa amẹ ne ẹwọn. I vbe miẹn esi igbava nẹ vbe video. I ma ye ọna kha nian wẹ, emọ gha ru emwi dan, iran na fi unu gie ne iran vbe iran, na do gha kpẹ ikẹdẹ na na kpa, I ma ye ọna kha vberriọ. Wẹ ne ọ wẹ emwi ne ọ na ru, ẹ ma, wẹ ne ọ wẹ emwi ne ọ na ru, ẹ ma. Ugu ẹgui igbava, ugu ẹgui igba, ugu ẹwẹ vbọ. Ẹ na ya rrie evbare ẹdẹ, ne u na ya khuan igho, uwẹ te mu igbinna iyobọ nẹ do. Ẹdo gualọ egbe emwa vberriọ. Ọmọ ne ọ gha rẹn mwẹ, u na gu ẹguẹ igbava nẹ, ọ gha tota, te ọ khẹ gha rrie evbare vbe ẹko ẹre, ẹ ne uwẹ do kha wẹ te ọ must wẹ. Emwi ne u gualọ ne ọ ru, ẹ na khin. Ọmọ ne ọ do vba vbe gberra, ọ ma sẹtin sinmwi oseghe ne erha ọmọ. Ke ọmọ ne ọ mu the video ladian, ke uwẹ ne ọ wẹ vbe igbinna ne erha uwẹ, igbinna ọkpa wa eva gbinna. Igbinna ọkpa wa eva gbinna. I too know, ọ gba mwẹ ẹbọ. I too know, ọ gbe iguẹsẹ ne ọ ye uwu mu ẹdin. Vbene I rre wiẹ na nian, na do khama okpia khama iye ọmọ ya fẹfẹfẹ. Igbinna ọkpa wa ya gbinna. Ye ekhọe wẹ ya gbinna igbinna esi. Ọmọ ne ọ do vba vbe gberra ẹre ọmọ. Sokpan ọkpa, ẹ do rhie ẹzọ ne uwa ka mwẹ vbe orhiọn. Ne u do ya lele ọmwa gbinna wẹ te u gbinna ne owa nọkhua. Otọ nẹ do gha mu wẹ gbe otọ vbe owiẹ, ọ gha mu wẹ gbe otọ vbe ota. Erriọ khian ye ne okpia ne ọ do egbe kini, erriọ khian ye ne okhuo ne ọ do egbe kini. Wẹ gualọ ude mwẹ ọmwa, u ma sẹtin miẹn ude mwẹ kẹghẹ ne iran dee. Wẹ wẹ ne uwẹ do rhie Ẹdo mwẹ obọ, egbe ne iran vbe ya rhie Ẹdo mwẹ obọ vbe politics. Iran do rhie Ẹdo ya lele ọmwa contest politics, wa do muẹn la social media. Wa picture wa shop yọ. Wa picture wa shop, ne I ghẹ do wọn mwẹ na ga nẹ, wa gui o. Uwẹ spinaka nọ, uwẹ vbe bi, da wa rrọọ nẹ mẹ kina giẹn. Wẹ okhuo ne ọ rre evba. Ẹ ne u mu ye, mu spinaka, mu ebafọ ye rẹn, u ya ku ipalọ tolo a. A wa tota ke uwẹ vbe bi, ọ wa rrọọ ne toto ẹ mẹ kina giẹn. So ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, I wẹ ne I do khama okpia, ne I do khama okhuo. Emwi ne ọ ghi sunu na, wẹ te uwẹ gbe na nẹ do, nọkpa gbe na nẹ do. Igbọvo, ọ ẹ ghi nọ na, orhiọn dan ẹ ghi nọ na. Ugualeke ne uwa na mu okpia ni wa wẹ gbe otọ, vbe evẹn kẹrẹda, a do ma miẹn eke na mu ẹgbe otọ. Wẹ wẹ do wẹ a do mu nọ na wẹ te uwa sẹtin mu ẹgbe otọ. Mẹ vbe miẹn si igba va nẹ, igba nẹ, but ọni ma ghi ye na nian. Igbẹn ma ghi do rẹn nẹ vbe iran na yan wẹ wan, a ya gbe ofẹn ne ọ ra khin nẹ, na gbe ofẹn gba khin. Ẹwaẹn ya gbe ofẹn nẹ, ne na gbe ofẹn gba khin, vbene ọ ghi ye na nian, ma ni ivbi Ẹdo. Egbe emwa vbe iran na fa na, egbe emwa vbe iran na ne ọ ghi ye unu iran rro nẹ. Gbagi ma fi, ma fi ọre ne ọ ma rẹn, ne iran gbele ikian re. But wẹ ne ovbi Ẹdo, ne ovbi Ẹdo, ya rhie egbe uẹ ye page iran rre. Wẹ ne ovbi Ẹdo, ne ovbi Ẹdo, ya rhie egbe uẹ ye YouTube iran rre. Wẹ ne ovbi Ẹdo, ne ovbi Ẹdo, ya rhie egbe uẹ ye TikTok ọghe iran rre. U gha bẹghe iran, u na gberra iran, u ma ghe emwi ne iran ru. Iran wẹ ọ ma rẹn mwẹ, ẹko rria. Ọ gha re mẹ vbe nọ, wa na ma do ghi mẹ. Wa na gberra mẹ, wa na rhulẹ ẹre gberra. Ọgbọ vberriọ ni gha ru video. 2 months, ọ ma miẹn 100 people ne ọ ghẹ ẹre. Ọ gha rẹn wẹ okpia okhuo lẹ ne irẹn nẹ vbe ẹvbo. Ọ gha rẹn wẹ uhunmwu esusu irẹn ghi khin vbe ẹvbo. Ivbi Ẹdo, ẹ na wẹ ne do rinmwian okpia, ne do rinmwian okhuo. Kọmwakọmwa ne ọ vbe tie wẹ vbe ya ghe video ne egbe ọmwa iran na ru, khama wẹ ne ẹdẹgbe tie wẹ egbe mwẹ erriọ ni, u ma ho ne u ye rẹn, because iran wẹ ọ ma rẹn mwẹ. Ẹko rria. Gua ya ne ọ gbinna kẹrẹda di, gua ya ne ọ sinmwi eso ghe ne ukpọn ne ọ fua ne ima ya yo. I ka vbe khare na wẹ ẹghẹ ne ọ kpẹre, vbe ẹmwẹ na ka rre na ya khian owa nọkhua. I vbe dẹgbe rre na, ukpọn ne ọ fua ne ima ya yo, ne ọ kha ye eke ne Ẹdo, ne ọ te emwi ne ọ sẹ vbe Ẹdo. Okpia na rre, okhuo na rre, ọ na wẹ ukpọn ne ọ fua ne ima ya yo, iran do yo ofu ugbo ko mu ya wẹ ẹre. Wa gie egbe ọmwa vberriọ, okpia okpia vberriọ, wa gie ima bi izugbe, wa gie ima rhie ọvbehe ne ọ ma rẹn, a wẹ ọ ma rẹn mwẹ, ekhọe rria. Egbe mẹ vbenian, ke ne wẹ ne ovbi Ẹdo ne uwu ovbi sese ese wẹ khin. Ya rhie egbe uẹ ye emwi na tie Facebook ọghẹe rre. Ya rhie egbe uẹ ye emwi na tie TikTok ọghẹe rre. Ya rhie egbe uẹ ye YouTube ọghẹe rre. Since ọ wẹ irẹn ọni ye ne irẹn vbe irẹn ya khun igho, igho ne ọ gha gbe vbe owiẹ, ne ọ gha gbe vbe ota, wẹ na rhie egbe uwẹ rin. De ọ te gbe vbe 10,000 ne a ya pay nẹnẹ. Wa 600 na viọ egbe uwa rin vbe ẹdẹ nẹ na. Wa 5,000 na viọ egbe uwa rin vbe akhuẹ. I sure wẹ e page ni, ẹ khian miẹn evbare dẹ vbọ. Ne ọ na ru ne ọ da gbe emwa vbe iran ru ne iran ye rre uwa khuan igho, wa ya kpe obọ lele iran, wẹ ne blogger ya mu video ọghe iran, egbe emwa iran na fẹfẹfẹ. Iye iran te monetize nẹ, wa gia viọ egbe ima ye page iran rre, e YouTube iran, e TikTok iran, vbene uwẹ ru imẹ na, okpia ghi khin, okhuo ghi khin, ya rhie egbe ẹre vbọ. Ọ gha 10,000 people te lele ẹre khian, 5,000 na la ẹre vbọ. Ọ gha rẹn wẹ Ẹdo fi iyeke gbe irẹn rre. Ọ gha rẹn wẹ okpia fi iyeke gbe irẹn, ọ gha rẹn wẹ okhuo fi iyeke gbe irẹn rre. Ivbi Ẹdo, kene uwa sẹ, kene uwa rran mwẹ. I ma do gbe uyi ne uwa, I do rinmwian uwa. I do rinmwian ivbi Ẹdo, kene uwa sẹ, kene uwa rran mwẹ. Egbe mẹ ọre iran na fẹfẹfẹ, ẹgbẹ iran ghi iran, ẹgbẹ ghi iran ghi rrọọ o, eti iran ghi rrọọ o. Ne ọ si ọtiọdọ ghi nọ, wa viọ egbe uwa ye page iran rre. Ẹtin uwa, wẹ wa ya ghi iran, ọ ye iran zẹ ẹtin, iran ye zẹ. Ọ ye iran ye yan dunmwu kan du uwa ma rẹn. Ivbi Ẹdo, I na wẹ ne I rinmwian okpia, ne I rinmwian okhuo, ne I rinmwian iyọmọ ya fẹfẹfẹ. A de ima na sẹtin wọ na. Alagho da wa gha rrọọ. Ekhue gha mu eghian na ya fẹfẹfẹ, ekhue gha mu iran. A do wẹ ne a ma vbe wẹ, a do okpia na gberra uwẹ gbe iye uwẹ vbe akhuẹ. Wẹ na do guan, wẹ na do mu ohu yọ wẹ, ọmwa tie ẹbọ ne erha uwẹ vbe iye uwẹ. U vbe ẹbọ ne Ẹdo khian tie na very soon. So, wẹ rẹn wẹ rhie oya ne erha uwẹ vbe iye uwẹ, wẹ ovbi Ẹdo wẹ khin. E Facebook ghi nọ, ẹgbẹ ne ẹgbẹ ni sẹ kene iran rran mwẹ. Ya withdraw your contact from them. E YouTube ghi nọ o, ya withdraw your contact from them. E TikTok ghi nọ o, ya withdraw your contact from them. Wa ne ọ gbe na, wa ne ọ ye Ẹdo ya wẹ saga. Uzọla vbe a khian vbe la na. De ẹzọ ne uwa mwẹ, wa gbe ẹzọ ne uwa mwẹ, wa rhie ẹmwẹ Ẹdo ye unu rre. Wa gbe ẹzọ ne uwa ka gui, wa rhie ẹmwẹ Ẹdo ye unu rre. Ẹmwẹ Ẹdo wa do ya gbe na vbe Facebook. Vbene iran vbe ye politics ye ẹmwẹ Ẹdo gbe na. U ma sẹtin a mwẹ ẹmwẹ ne unu ne uwa ya mu okpia ni wa ru gbe otọ. U gbẹn egbe nẹ da ye ẹmwẹ Ẹdo. Ya unu ya mu okpia ni wa ru gbe otọ. Emwi ne ọ gba fi uyinmwẹ wẹ werriẹ, ekhọe atosi, ekhọe dan, egbe emọ vbe iran na gbọvo, iran gbọvo ke otọ a de ne iran kere Facebook na. Emwi ne ọmwa vbe ru, emwi ne ọmwa vbe ru, emwi dan ne ọ vbe khin iran ye, but iran gha wẹ, iran ru na kha wẹ, iran wẹ ne emwa ya do deba iran. A de wẹ ne ọ gu na, a de wẹ ọ mu ẹmwẹ na ladian, wẹ agbọn ya gha deba wẹ, wẹ te uwẹ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. Ọmwa vbe muẹn ladian na, ẹ ne uwẹ da gbe odan yọ unu, ọ ne uwẹ da kha wẹ wẹ ọrẹn sẹ. A i miẹn ne ọ ma rẹn uwa eva. Ne ọ mu emwi ne oghian ọba ta ladian ni agbọn vbe emwi bẹghe, ọ wẹ ne ima ya ya rẹn wẹ ghe emwi ne ọ sunu o, ne agbọn ya ya lẹ nẹ, ọ ma wẹ emwi dan. Sokpan ọkpa, ma do ghẹ wẹ te iran ye wẹ, iran ye wẹ nian. Wẹ ne ọ vbe do gu wẹ, ọ do kpẹ ladian, u ma ye vbe wẹ emwi dan. Wẹ ne ọ vbe do gui, wẹ ọ do kpẹ ladian, ọ ma suppose ne ọ kpẹ ladian, u ma ye vbe wẹ emwi dan. Ne ọ ye vbe muẹn ladian, ọ ma ye vbe wẹ emwi dan. Uzọla vbe a khian la na nian. Oyanghan vbe ẹtin na, vbene a vbe la uzọla vbe na. Wa okpia ni wa wẹ gha mwẹ ẹzọ, wa ne okhuo wa wẹ na mwẹ ẹzọ, wa gui ẹzọ ne uwa mwẹ. Wa da lẹ ye ototọ ukpọn nọfua ne ima ya yo. Wa da lẹ ye ototọ ukpọn nọfua ne ọ gu Ẹdo. Wa gie fo vbe Vbe ẹdẹ nẹ na, do a gu ne ọ ru emwi guan, oghian ọba gu ẹe guan. Ne u da nana wẹ mu ẹn ladian nian, wẹ ne ọ khui nian wẹ, ọ ma ke ne ọ do kpẹdẹ uwẹ mu ẹn ladian, wẹ a right. Vbene imẹ i gba wẹ sẹ, vbene imẹ i rẹn wẹ sẹ. Ne ọ na ọmwa vbe ọ mu ẹn ladian na, ọmwa ni ma right. A i gie ọmwa mama, mẹ gba wa ya fẹfẹfẹ vbe social media na. Mẹ ọmọ ne ọ ma ye school, ne ọ gba okotọ ghe uwe. So ivbi Ẹdo, ewẹ ne do rinmwian okpia, ne do rinmwian iye ọmọ ya fẹfẹfẹ, kene uwa sẹ, kene uwa rran mwẹ. Wa lẹ ye ototọ ikhara ne ọ gu Ẹdo. Wa lẹ ye ototọ ukpọn nọfua ne ọ gu Ẹdo. Ne u da avbe emọ ne a ma koko, avbe emọ ne ọ hoho vbe ẹvbo, avbe emọ ne ọ khuọnmwi. Iran ho ne iran da ye ofu ugbo ko mu ya wu egbe iran. Wẹ wẹ erriọ na mu ẹn ladian, ọ ma right, erriọ wẹ, erriọ, ẹmwẹ ọkpa wa ya ta. Vbene a ghi rẹn nẹ vbe iran na nian, I wẹ video vbe emwi na na wa sunu ẹdẹgbe vbọ. Ena wẹ egbe video vbe iran ne iran i gha gu mwẹ. Ne avbe bloggers ne iran vbe mu video na. Emwa ne ọ gua guan, ne ọ wẹ iran gua guan, evba iran na do rhie ẹmwẹ ne iran da vbe obọ vbe ẹdẹ nẹ, na iran na do rhie ẹre. Mẹ vbe ladian na nian do khama uwa. Ọmọ ne ọ mu video ladian, ọ ma wẹ be emwi ku. Wẹ ne ọ wẹ ọ ma suppose ne ọ gha, wẹ ma wa be emwi ku. Vbene a ghi rẹn nẹ vberriọ nii nian, e video ne uwa lẹ, ne uwa ru kẹrẹda dee, wa ya gualọ igho kẹrẹda dee. Ọ sẹ vberriọ, ne dadọghẹ wọghẹ. De uwa mwẹ ẹzọ, personal quarrel ne uwa gui, wa gui ẹzọ nii, wa lẹ ototọ Ẹdo. Vbene a ya biẹ imẹ rhan mwẹ otọ, mẹ ya wanrre, ọmọ gha ru emwi. Avbe usu ghughan ye urhu, a ghi ku lele lele ẹvbo na, okpia okhuo gba ẹre. Ya sẹ eke ne uwa gbe, egbe eke ne uwa ya gbe na nẹ, ọmwa gha ru emwi, a ghi mu ẹn ladian vbe idagbo, a ghi gbe ughughan lele ẹre, a ghi si iwan lele ẹre, oghian ọba otọ gha sunu uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa, wẹ ne agbọn vbe emwi gba ẹre, ne okpia okhuo ghi la owa. So vbene a ghi miẹn vberriọ nii nian, emwi ne ima ghi, emwi ne ọ ghi rrọọ na, emọ na ke emọ na ne oghian ọba ne ọ ghi rre Facebook, ne ọ ghi rre Facebook nẹ, kene iran sẹ, kene iran rran ke egbe iran. Ma ni ivbi Ẹdo, wa i gia ghi ghe iran, wa gi ima rhie egbe ima, contact ne ọ ghi ma vbe iran, wa gi ima wa, ne ima rhie egbe contact ni rre. Iran gha ru video, wẹ na bẹghe ọmwa vberriọ nii nẹ wẹ ọmwa vbe iran oghian ọba ne ọ rhie egbe video ni gberra danmwehọ ẹre. A wẹ ọba rẹn mwẹ. Ẹko rhia. A de egbe emwa vbe iran na, igho mwẹ ne ọ zẹ iran ni, igho ne ọ zẹ iran ni wẹ iran miẹn igho vbe Facebook. Ọ si ẹmwẹ mwẹ ye iran egbe. A de ma 2000, ma aro 2000 na wi egbe ye page iran rre vbe ẹdẹ nẹ na. E fake account wẹ ghi yo, real account wẹ ghi yo. Aro 2000 na wi egbe ye page iran rre. Maybe next month Facebook i khian pay ne iran. Maybe next 2 months Facebook i khian pay ne igho ne ọ zẹ iran ni. Ne ọ ye iran mwẹ ẹmwẹ ne iran ma ne iran ya gualọ iwinna. Ne ọ ye iran winna, iran ma ne iran mu aya emwa gbe iran. Isẹ ọwọ gha wo owa vbe ẹghẹ ne ivbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ. Ẹ na wẹ do, ovbi uhunmwu kherhe na, ẹ do drop, I ma command anybody. Wẹ ne uwa ya viọ egbe uwa ye page iran rre. Wẹ gha rẹn ovbi Ẹdo wẹ gele khin. E contact ne ọ gu emwa vbe iran na, wẹ a gu ẹre ye egbe iran rre. A wẹ ne ọmwa khian ọba ne uwa rhie ukpọn fua. Emwa ne ọ ba ne uwa rhie ukpọn fua nẹ, avbe ọmwẹmwẹ. Emwa ne ọ zin obọ ye uwe nẹ, rhie lalọ, emọ ye ne khin vbe agbọn. Ọrọre David tẹn do ya fẹfẹfẹ wẹ de ne ọmwa ba ne uwa rhie ukpọn fua. Ẹbọ nọ, ẹbọ ne ọ sẹ ọre rrọọ. Egbe emwa vberriọ ni, ẹ wa ya ghe, egbe emwa vberriọ wa ya gu ya talọ. Emwa ne ọ lala esagiẹn ne okhuo do gie ma, ma wẹ ọ lala esagiẹn ne ọ rre egbe irẹn. Egbe emwa vberriọ ni, ẹ wa ya ghe. Egbe emwa vberriọ. Ọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ. Ivbi Ẹdo ne ọ gu mwẹ, short video ẹ do drop ota na. I ma rẹn emwi ne ọ sunu ne iran wẹ Ọmẹdẹ vbe ru na kota, I ma rẹn. Ọmẹdẹ wa tobọ uwa rẹn wẹ te ọ mu ẹwaẹn fua, I gua guan. Ọmẹdẹ, oyi nọ, vbe ọ gha rra vbe Uselu, ọ rhie iwinna window wẹ irẹn ya do emwi rrie, vbe ọ wẹ iran gbe plank yọ ẹyan, erriọ ọ biẹ ẹyan gọ khian till today. Ọ khian do khama emwa ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ wẹ wẹ te irẹn miẹn accident, I na wẹ Ọmẹdẹ wẹ ne imẹ rẹn vbe owa vbe Uselu. TV Road, Second West mẹ gha si, Second West. Wa gha, iyuẹ, ẹdẹ ne iyuẹ lele wẹ, ọ na rrie school ya khama teacher, vbe ojoju ra, ne I ye wẹ rre Ọmẹdẹ, ne I do tale ne egbe wẹ ma wẹ agbọn ra. I do gie wẹ ma agbọn, vbene I ma gie wẹ ma agbọn kẹghẹ ne a dee, ma ọni sodo wa, u ma lẹla wa kẹghẹ ne I ya dee. U ye ru yan. Ọ ma, ọ sẹ ẹdẹ ne a fan mwẹ kua. Orukhọ na, odẹ dan ne u mudia ikoto a die Ọmẹdẹ, ọ ye ye. U sẹtin fi werriẹ gbe orukhọ. Ne ọ suppose ne ọ mu chief. Ya do khama agbọn vbene uwẹ. Ya do khama agbọn vbene uwẹ, vbe Oluwa Primary School. Ya do khama agbọn vbene uwẹ. So, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, uwa ya tọ emwi ne agbọn ama wa ya gbe, wa ye ọkpa vbe ọghe ima ne uwa, wa ye eva vbe ọghe ima ne uwa. Uzọla vbe ya khian vbe mu ẹn na. I bẹghe uwa ne ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ne ọ rre isi, ne ọ rre Facebook, ne ọ rre TikTok, ne ọ rre YouTube. Emwi ne agbọn ama wa ya gbe. Ọ fu wa ya gbe, ọkpa ẹre ọ na rhie ẹre vbọ, sokpan vbe oghian ọba, a khian rhie ẹre. Sokpan vbe oghian ọba, oghian ẹvbo ne ọ gbele ikian ẹre, a khian rhie ẹre. Wẹ ne ọ wẹ ọmwa mu emwi ladian, ọ wẹ ne ọ ma ya rẹn emwi ne ọ sunu. Wẹ ne ọ wẹ ọ ma suppose ne ọ vbe gha re, Ẹdo wa eva gbe nana. Ẹdo wa eva gbe nana. Gbe emwi ma ghi rẹn nẹ nian. Wẹ emọ dan na, ẹ na vbe si iran, ẹ na lele iran, a ya wi egbe ima ye page iran rrie, e Facebook iran, YouTube iran, TikTok iran, a wi egbe yin vbọ. Iran gha ru video, wa i gia ghi gha re. E video ni, no, maybe ọmọ ne ọ wẹ video na ne ọ ya gualọ igho vbe ẹdẹ ne ọ ya re na monetize nẹ. A ru 20 rri, a ru 10, wa, a ru 20 viọ egbe ye page iran rre vbe ẹre na. Ọ te sẹ 1 week, a ru ne ọ rhie 4000 wi egbe iran page rre. Igho ne ọ ya gualọ ni, sure wẹ ọ ma ghi miẹn igho ni, ọ gha zu uma vbe agbọn, ọ gha gualọ otọ emwi, ọ gualọ otọ emwi ọ vbe gha ru. Sisi igho iran ya khuan. Avbe oghian ọba na da muẹn, erha iran vbe iye iran gbe otọ, wa rhie ivbi Ẹdo ne ọ mwẹ khesi, wa e contact wa mwẹ with iran, wa disconnect ẹre. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isẹ, ọ wẹ ne I do rinmwian uwa re, wa ya ru ẹse, wa gu mwẹ gha video na ne ọ go viral. Okpia vbe okhuo ne ọ ghi zunu Ẹdo nẹ, ne ọ ghi ovbi Ẹdo nẹ, I bẹghe igbinna ne uwa ya gbinna kẹrẹda dee, wa ya ru ẹse. Ne ọ re wa biẹ emwi ku, ẹ i rrọọ nian. Ne ọ re wa biẹ emwi ku, ẹ i rrọọ. Igbọvu, aro na mu egbe gbe otọ. Ọ kpokpo emwa so, ọ lọghe emwa so. Wẹ gha video na, wa ya ru ẹse.